Yo frecuento muchísimo por esta montaña de aquí cerca de mi casa, pero nunca me había topado con los azulejos, el índigo bunting. Miren eso. Ese azulejo, bueno, son unas pequeñitas aves azules que vienen cada año a la República Dominicana, pero ahora estoy mirando una población un poco grande que nunca la había visto, pero estoy súper contento de poder registrar hembras y machos.